Club Junta, building better Africa. Ndovase nimoni kwina kulikonse kumene muli. Munyanane Rodine wafika pa radio. Mukhale pamene musatalikire yayi. Tikhale tikuluba ziwiri zitatu pa. Pamenenso ena ayamba kusegula mmimba. Ndikumaziipisira. Ari mukudena zona amene akuziipisirayo ndiye ndani amene. Mukhale pamene musatalikire yayi. Komanso ndikhalenso ndikukuziwisa za Nyamata ja transporter Chilambo. Nyamata amene amatenga katundu kuchokera ku South Africa kupitisa ku Malawi. Nyamata amene amatengaso katundu ku Malawi kupitisa ku South Africa. Transporter Chilambo. Zonse zimafikira kuchokera pompano pa radio lomwe. DJ akinti amene Munyanane Rodine. Akatundu anamando aukhawo basi pa radio lomwe. Ndimakhala pano ndikusakaniza nyimbo zomwenso inunso kuntima kwanu zimamveka kuti mbia. Koma pa jantai zombiri ngamabura pano nimabwesa nkhani za ndale. Kenakaso timayika munso za malonda. Kuti tu radio lomwe iyende bwino kumafunikanso kumayika kuti malonda. Popanda malonda nanga ife tidya chani. Ndibafuna ndidakuziwisako ni kuti koma mwaizi wa ya Mai Chilima. Imenenso mai wanga Chilima, Mai Chilima anso achadapita kuchikangawa. Kukakumbukira siku limene adamanga ukwati ndi amuna awo. Mai akumvesa chisoni kwambiri, mai wamasiye. Kumulirira mamuna wake. Nje mai wapempha kunena kuti anthu akufuna kwabwino amuthandize. Kufufuza chimene chidachitika pa 9 komanso pa 10. Kuti mwamuna wake asowe motere. Wapemphatu kwa anthu akufuna kwabwino. Tinene chilungamo ngakhale fa Munyanane tatiyo ifeso tikhala momwemo. Wathandizira Mai Chilima. Chifukwa pano tikamakamba za Chilima ena akamamva juu kumbuyo. Amamva kutentha, amamva kuning'ina. Maka amene adapanga zimenezi. Abamva kuyabwa thupi lonse ngati latuluka maluthwera. Akuti maluthwera ndi chani ndi nsungu zina zake zimaning'ina kwambiri. Ndevere makhala panti kwa Dejomolamo bwanji tiyambe chonchi bwanji ndikuimba kwa Nyamatawa. Chilima, kapena ni watu anachita hizi.
ndikotero zonse zimafika kuchokera pambali pa radio lomwe muli ndine wanu DJ Rodine kapena kuti munyanane. Jeli bafula nende pano kuti yena aketo amba kuyabwa akumva kuyabwa kwambiri. Ayi musipi akumva kuyabwa kwambiri akumalemba mapeji Facebook. Yena kulemba zonyoza kwambiri. Kumunyoza Maichilima. Jeli bafula nende kuti ayi mumva mazi simunati. Nosa musipi mumva kuningina simunati. Kulemba zimene mukulembazo mulemba koma simunati. Pano pamwayamba kuzinyera. Ndikuti pano pa musipi amba kuzinyera, pano payamba kuziyipisira. Pamene nzimayi adangunyamuka kwafa kuchikangawa, nthawi komweyo ayi musipi amba kuzinyera. Mpaka kumapanga misonkhano ya atolankhani. Muzinyera simunati, mumva kuyabwa kwenikweni, mumva kuningina inuyo. Njena kumalemba kumanena kuti aya anafunika kuti Maichilima akampemphe Chakwera kuti ati amufufuzire. Akuti Maichilima ayenera kulemba kalata yopita kwa Chakwera kuti ati afufuze za ngozi. Kodi munthu amene wamugwira ndi ufiti amakafufuza ikha msing'anga. Funso litu nkumafusa choncho ino atolankhani amene mukunena kuti ayi Maichilima angolemba kalata yoipite kwa Chakwera. Chakwerayo ndi amene akukayikiridwa kuti wapha Chilima ndiye akamulemberenso imweyo kalata yomuza kuti kaziyang'anire wekha msing'anga. Tiyang'ane asing'anga ndi ifeyo ife tili pano kuyang'anayang'ana asing'anga kuti atithandizire pa ngozi imene. Komanso mafani kuzena Malawi kuno kulikonse kunena kuti 2025 pakufunika Chakwera achoke pa mpando kuti zenizeni za Chilima ziziwike. Koma ngati Chilima angakhalebe pa mpando umene Chakwera ngati angakhalebe pa mpando umene ujamuziwe kuti ngozi imene isizaziwika mpaka nakale. Kuplanta kulilongwe kumzuzu ndimati ndikuziwiseni kunena kuti ngati Chakwera azapitirire 2025 za ngozi imene isizaziwika mpaka nakale. Pakungofunikira kunchosapo ujeni Chakwerayu kunkwakwazapo Chakwerayu kuti achokepo kuti ngozi imene iziwike kuti idakhala bwanji. President amene angabwereyo ameneyo azakhazikise inquiry. Chifukwa pajamati khoso akakhala pa plasma satsweka. Sapheka ya mapeto ake mukhoza kuswapo plasma. Chimozimozi Chakwera pamene ali pa utsogoleri ndikunena chilungamo pano Chakwera pamene ali pa utsogoleri ngozi imene isizaziwika mutu wake. Ndiye pakufunikira tigwirizane muno Malawi kuti tinchose amene mkulu ameneyi kuti tiziwe bwinobwino kuti kodi chidapha Chilima ndi chani. Ngati mwa uthenga umene wa Maichilima mukumvekaso kuti ayi musipi akupanga msonkhano wa atolankhani. Ndikuti ayi musipi mumva kuning'ina simunati. Oyasa makandro tienti yase makandro. Kodi mukufuna mutazi wako nkhanija ya transporta Chilambo. Mnyamata amene amatenga wanthu kupitisa ku South Africa komanso kutenga katundu kupitisa ku South Africa. Mukufuna mupasirako katundu kuti akapase abale anu ku South Africa. Tampezeni Chilambo. Ngati mufuna kutumiza katundu kuchokera ku South Africa kupita ku Malawi tamuimbirani phone Chilambo. Amatenga katundu kupitisa ku Malawi. Amene ndiye Chilambo alibe chipongo alibe mwano ya. Ndipo katundu wanu waso ya akatenga katundu wanu amachita kukusani kuti ndili pakuti pano. Akafikaso ku Malawi amakuuzani kuti katundu wanu wafika tumizani abale anu kapena ndikasiye.
Chilambo amazungulira atu muno Malawi boma lina lilonse amafika Chilambo. Akatenga katundu amakafika kwina kuli konseko Chilambo. Ndipangeso choncho bwanji kuimba kwa Evas Mereka Jinyamato ja Seproni Kankunda. Akuti mainda tindifunseko ineyo kodi kali anthu ankadi Ucheni Chiteze koma nkhani ndiye Chilambo pano ngati pofuna kutumiza katundu kupita ku Malawi tampasenani Chilambo nonse amene muri ku Rustenburg kapena mwina muli ku Joburg kapena mwina muli ku Mpumalanga taimbani foni mumuimbire Chilambo akutengereni katundu akakusireni ku Malawi. Ndikakhala ine munyanani ndakhala ndikulandira katundu nditumizira abale yanga kuchokera ku South Africa uko. Nkhani tu transport rake ndi amene Chilambo. Komanso musadandaule ingati mulibe ndalama mmakambirana. Amata kutengerani katundu pa ngongole kupitisa ku Malawi. Katundu wano akafika ku Malawi ko amakuuzani kuti tumizani ndalama zanga kenaka akasiye katunduyo kumene akufunikira. Kodi inu mmakhala ku Chilazulu, mmakhala ku Mulanje kapena Thyolo, mmakhala ku Phalombe kapena Ucheni makamaka Zomba, Chilambo amatenga katundu kasiya kumene. Akuti feti mpeza bwanji Chilambo taimbani foni pa nambala iyi 0634329081. Akuti amunyanani mukufulumiza tu nambalayo zimakhala choncho nanga. Tikuti tu 0634329081. Mukangotero nimwampeza Chilambo pa line olo pa WhatsApp amapezeka nambala imene. Muli ndi abale anu amene afuna kuti apite ku South Africa tamuimbirani Chilambo pa mtengo wazi wokambirana. Nanga sikuno ku Malawi so anthu akuthawako nkhani yokudya Chiteze ndi akuti mwina tipite ku South Africa kuti kaisere mwayi. Mwina tikaisere ko mwayi nanga Chiteze chimapeto wake ana atiferapo. Keno samene mufuna kupita ku South Africa tamuimbirani Chilambo takambirana naye ni pa WhatsApp amavomera Chilambo sachedwaso kuyankha foni ya. Asipango musalonyeze izi oyo uzabidiriza yayi kabese wananga timbe ukudimba. Koma nkhani yanga ikulu inaliso imene ya Mere Chilima. Nenda kuti mai Chilima akupempha atu amabungwe oyima pawo khaosati awo akuboma waya. Tamvaso kuti msonkhano chawo umene wachitika ukasungu ko msonkhano umene wachitika ukasungu akuti wadojomolamo kwambiri ayi musipi ndikuti tuboma ndilo mweri chimachoka nchipani wina sakunamizeni kunena kuti ayi MCP ndi boma akunama boma boma silichoka koma chimachoka ndi chipani boma choka ndi usogoleri boma limakhala lomweri. Chimene mungaziwa Malawi mukamayasa makandula ja chakwera ndi nduna zake onse amene ali ayi musipi amamva kuotcha kwambiri. Tienti yase makandulo kuti azimva kutentha. Tieni nkhani imene ya Chilima tizikamba chifukwa kamaikamba kwe musipi kwa amamva mbebe. Amamva kutentha. Timadojomolamo. Olira salesedwa siye nalire.
manyazi bwanji nthawi inake Mlaka Maliro adayimbapo nyimbo yonena kuti vinyo watani vinyo wasasakamo. Akuti kodi idali pafupi nyimboyo tango ikani timvere vinyo watani. Kuimba kwa Mlaka Maliro kumene akuti vinyo wata. Ndodo ya Moses ya konyoka, ndodo ya Moses ya choka, ndodo ya Chakwera ya phinyika. Bwanji mundirole kuti tisiyane papere pamunali ndine wanu DJ Rodine kapena kuti munyanane. Tikumanenso cha 7:30 bwanji pamenenso tizakhale tikuimbira na mafoni pa IT1 kuti mpereke maganizo anu pa nkhani yomwe ya maijirima. Akuti mwati tikumane pa nthawi yanji 7:30 mazulo. Mupereke maganizo pa mutu oti kodi maijirima alakwisa popempha amabungwe oyima paokha kapena anthu akufuna kwabwino kuti awathandize pa inquiry imeneyi. Inu phe mazulo uno tikumane pamene ndapita ndapiruka ndathawa munyanane Rodine pa radio lomwe koma mukafuna kutumiza katundu tampezani chilambo. Chauta wayamba kulangula antu wanga kuvutika ita ukawa wambole kanyamuka ulendo kupita ife kukenani panjira tapesa nyanja ndodo ya Mose yasowa matisa kukawanika antu wanganza haiba Club Junta, building better Africa.